Юлашки вӑхӑтра чӗре чирӗпе аптракансен йышӗ ӳснине палӑртаҫҫӗ тухтӑрсем. Ҫакӑ специалистсене те ҫӗнӗ сиплев мелӗсене алла илме хистет. Вӗсемпе республикӑри больницӑсенче те усӑ кураҫҫӗ. Пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ паян Шупашкарти кардиологи центрӗнче черетлӗ операцире пулчӗ. Диагностика, операци валли хатӗрленмелли тапхӑр, операци, реабилитаци пӗтӗмпех пӗр вырӑнта, республикӑри кардиологи центрӗнче. Ҫакӑ чирпе аптракан ҫынна кашни самантра сӑнаса тӑма, вӑхӑтра кирлӗ пулӑшу кӳме, чылай чухне пурнӑҫа ҫӑлса хӑварма та пулӑшать. Кашни ҫул республикӑра 150 ытла ҫыннӑн чӗрине операци тӑваҫҫӗ. Чӗрепе аптракансене кардиостимулятор лартса Шупашкарти кардиологи центрӗнче пин-пин ҫынна пурнӑҫпа туллин киленме шанӑҫ парнелеҫҫӗ. Ҫакӑн йышши операцисене кунта 1993-мӗш ҫултанпах тӑваҫҫӗ. Анчах та технологисем аталаннӑ тапхӑрта кардиостимуляторсем те хальхи пурнӑҫпа тӳр килмелле. Шӑпах та ҫак ҫӗнӗ йышши хатӗрсемпе Чӑваш Енре те усӑ курма пуҫланӑ. Вӑл чӗре чарӑнса ларсассӑн пӗрремӗш пулӑшу паракан хатӗр пулса тӑрать. Ҫак хатӗр 5-7 ҫул таран тулли вӑйпа ӗҫлеме пултарать. Енчен те пулӑшу кирлӗ мар пулсан чылай ҫул хушши аппарат хӑйӗн кунне кӗтет.